Hi guys, muli bwanji konse kumene muli. I don't know ngati maikanga kona mukala paine mundu ngati maikanga kumveka bwino kapenayi inosicho masana odeo date 10 October chaka cha 2023. Muli bwanji kwenda kuli konse kumene muli, ntchito ikuyenda bwanji nanga moyo wanu ukuyenda bwanji, muli mbali yakuti pa ziko pano ku Africa, Asia akapena America or Europe, muli kuti Malawi, South Africa, Zambia, Mozambique kapenanso Tanzania. Ndilandire mwapaderadera. Okay, Ali Shaibu man Sam kuno zikuteka, ine ndili Kimberly man. Okay, thank you so much bro. Ai pano pamuli ku Makaso Northern Cape yomwe, somewhere Northern Cape. Bro Makaso Northern Cape. Nathokoza kwambiri anthu 36. Nathokoza kwambiri guys, aliyese paikha mve kulandiridwa pano. But the real question should be, siku lanu lili bwanji? Mwaliyamba bwanji siku la lero? Ntchito ikuyenda bwanji? Nanga pofika nthawi inoyi. Anthu 48 zosangalatsa kwambiri. Lankson Ngalanda Ndalanga ndili boss South Africa Joburg side Bryston. Okay fine. Obama kachepa Bobo koma ifetu Bobo kaenoyo to azikutheka ndili kuma Damson Jacob ine Jacob Lilongwe. Zosangalatsa kwambiri. Haima Daudi taswera bwino kumeneko bro, kuno ku Durban tiliko bo kuli anzathu wa ku Durban kwambiri. Edison Dickman ndakona ndathokoza kwambiri. Ntchito ikuyenda bwanji kwina kuli konse kumene muli? Good afternoon sir. Veronica Sekobi, good afternoon baby, how are you? How are you? Ndili nyatwa big emakwana ife tili bo kubangwe. Bangwe mbali yakuti timaziwa bangwe malo ambiri wiving, timaziwa bangwe yani ya malo ambiri kumpingo timakudziwa konseko. Yasini white bo kuno ku Durban zosangalatsa. Wow, 46 people watching. Mike Meet. Zosakhala bwino kwambiri. Madandolo okhaokha toti manje tili pasiwa from Simulimba Kasungo. Zosakhala bwino kwambiri guys, ndimfa yokhuza kwambiri. Fred Daus Wison zikuteka kuno akamuna from Northern Cape Kakamas. Achalume zosangalatsa kwambiri. Innocent kumwenda koma iwo matimirira ese Joburg Santon zikomo kwambiri bro. Ndathokoza kwambiri. Ndifuna so ndithokoza mwapaderadera anthu okwana almost 2500 amene tijoina from Sunday. Ndi zinthu zapamwamba kwambiri and mumve kuthokozedwa ndithu chokera pasi pa mtima. Ndikulonjezeni kuti game tiponyera patali and posachedwa patikhala the most subscribed YouTube channel ku Malawi chaposachedwa mwina after Bushiri komanso after Namadingo, because these people my subscribers are ndiochuluka kwambiri. So but yeah, we're gonna be there anytime soon. Yeah. Chairman Chataika Zabwino koma Chilimba Industrial Brand ya Nyasaland Malawi. Zobeba kwambiri. Amos Khalili watching live Bangwe na Miyango. Okay. Chifundo Puli watching from Joburg Midland side. Chifundo Puliwa dagu nyumbaro. Ziteka koma bambu apuliwa ziteka koma kumene kwa chifundo azaboboza sangalatsa kwambiri. Yeah guys, bwanji amene mukonera mutakhala kuti mwapanga like video ndicho nga chokuti anthu ochuluka abwere pa line. Ndikhopera kuti mic yanga kumveka bwino. Zinakhala kuti there is something else munakandiziwisa. Yeah. Maunde Isaiah ku Malawi zabwino zosangalatsa kwambiri zosangalatsa. Okay. I have a video immediately to say supposed to and the video imene ikhala yabwino kwambiri.
ndinazafunsa mafunso kuti what do you think I should do is tichite adi nkhani za mabanja, nkhani za sports kapena nkhani zoje za mabanja za sports kapena nkhani nali chani. I think yeah, komana anthu ambiri munavotera kuti tipange nkhani za sports, komano voto ndirakuti sindinapeza kumene ndimakhala kuno kuti akhoza mapangano ma program of which it was one of the vote ndinapeza. So nkhani za mabanja posachedwa pa ikhale kuyamba and ikhala program yokuti izibebe kwambiri fa tizikhala tikuthandiza anthu live senso zimakhala so zinthu zokuti anthu azibisa kuti mwakuti ayi yetu. Joseph Fraction Mukoli live from Palombe mmakwana man Sam ndathokoza kwambiri. Dave Pixie, I'm watching from Cape Town. How is it, big man? Yeah, things here are so good. Yeah, so good. Ngokhala mabizi ndi ntchito kafika kunyumba so basi pa ujeni pa kuona kuti mopangaso zinthu zake motani komano I can't lie, everything is fine. Everything is fine. Yeah, everything is fine. Chikondi Yosef Mozambique zikuteka basi. Oh, ndathokoza kwambiri. Anzathu ku Mozambique. Koma I have to appreciate guys. I have a lot of fan base in Mozambique as well. I am good. Kakamas is too hot. What kind of hotness are you talking about? There is cloud everywhere and it's cold. And then you're saying Kakamas is hot. I don't know. I don't agree with live from Johannesburg. Imakwanira big design. Paul LB. Okay. Nkhani ine imene ndimafuna nditayankhula iti ndiye kuti anthu ochuluka mwakhala mukubwera ku inbox kuzandipasa mauche kuzandipasa ma audios anu a nyimbo. Unfortunately sinonse amene ndimakwanisa kukuyankhani kapena kupasani feedback. So zimakhala mwina zinthu zokhumudwitsa kwa ine amene mukuyimba like ine ndimakhalanso mose ndikulimbikitsa uyimba am upcoming kupeza kuti mwandipasa audio koma sinditani kuti sinayankhe. Ndikhala ndikuyankha komanso nyimbo zimenezi posachedwa apa ndikhala ndimapanga program. I don't know, I will tell you the date. For panopa nditamba kukhala no more established than ever. I will tell you the date imene tizikhala tikupanga nyimbo kwambiri za upcoming kapena anthu amene andipeza ku inbox. So yeah, something like that. Komano simakhala promotion yet, you have to understand this. Simakhala no promotion. So you have to expect kuti ndikhonza kumakuchita ni trash or else ndikhonza komako Veronica Sekobi message rejected. Why did you delete the message? Okay, anyway, yeah, so what else? Yeah, so kwanthu nonse amene mwakhala mukubwera ndi nyimbo ku inbox, I would just want to let you know kuti nyimbo zanu I will react to them, and then ndikazichita react I will upload the video. So it will be either you will love it or you are not going to love the my reaction on your videos or audios, but I will do everything possible. Chikondi Yosefi when Yosefi Mozambique wachia wangalusa zosangalasa kwambiri. It's loud and clear. Michael Boboy Heavy clear pick man in on the one chairman. Oh, tathokoza kwambiri bro. Tathokoza koma Blanta ikutentha isane in Malawi. Oh, zobeba. Yeah, kwathu ndi mulanje. So I think when I get an nduza so kuti na koso kumene kokonde kufuna kuyake moto zeneze ndizakalia zichi. Yeah, mano ndizapopo. So yeah, ndima lankhula za video yange inaenda hapa. Hey Veronica Sekobe, are you still watching? Come online please. Come and bring your comment. Okay. Ndapanga video ina imene nditulusa I think Friday like ili there Friday imene kubwera. Imene ndikufotokoza za anthu oyimba imene ndikufotokoza makamaka za anthu oyimba. Anthu oyimba mene let's say I don't want to reveal much information komano ndofotokoza kwambiri za anthu oyimba. Ikhala video kuti ipereka chidwi kwambiri. So Friday mamawa just get ready
get your data ready. Muzaipeza anytime imene muzatani kodi anytime imene muzakhale kuti mukulowa pa line, you will get that message. Komano kwa pano patiyeni tingodekha gaitone kuti tipangano mota ndizikhale ndikuponya ma videos apo ndi apo. Pali ma videos angapa so amene akungoswekera kuti apange edit. So all you need to know is that I'll be working on both the videos, and lucky enough panopa ndi munthu amene akumachita edit my videos, like tikumathandizana. So we are 3 people editing video. Pali ineyo pala Dainake Bangwe, not Bangwe koma Kulunzu, ndiliso ndi friend kuno kwa meti kumapanga maujenti kumapanga ma video limozi. Yeah. So Hendrix Kasokomera Lilongwe tikuonera zosangalatsa kwambiri. Kuli bwanji ku Lilongwe, anzathu ku Lilongwe kuli bwanji? Lilongwe wake mbali yakuti kumeneko. Lilongwe inuyo muli ndi wambali zakuti. But anyway, yeah, so mauthenga amene ndimafuna kupasa ndawira amene Friday tikutusa video ndigital react nyimbo zonse zimene ndakhala ndikulandira ku inbox komanso kuphatikiza apopo. Yeah. Ndiwafuna chitatu. But yeah, those are the things zimene ndimafuna kukubwereserani. Koma ndingothokoza kwambiri guys nonse amene mwakhala mukuchita share ma videos. Mukhonza kumachita download ma audio amene timapanga ma audio, kumachita download ndi kumagawa ma group aliwonse amene muli. Kumagawa ma group amene muli, mutenga link mugawa ma group amene muli, download ka clip ka video clip ndi kugawa ma group yonse kuika ku status. It's just part of helping me. So yeah. Main aim ndiyo kuti tifikire anthu okwana 50,000 chaka chino chisanathe. So we have to try very hard, like very hard. 50,000 akusala almost anthu okwana akusala mwina almost anthu okwana anthu 14 ka 13 ka kuti tifike no pamene popo. Koma ndizotheka, zikhoza kutheka. Takhala kuti ma videos mukumandithandiza kuti uthenga umene ndimagwirisana ntchito le, uthenga umene ndimafalisana kwa Malawi uzikhala uthenga okuti ukufikira anthu ambiri. Yeah. Tinanu limozi big kuno ku Cape Town, Lawrence Mulenga zosangalatsa kwambiri. Ijes Saladi zili bo, Mike anu onso ali bo, ndathokoza kwambiri. Majiga Kasia, okay, Kasia kwa president uko ku Kasia. Zosangalatsa kwambiri. Yeah, so guys, yeah, uthenga ndo moyo, uthenga ndo kuti just help me kuchita share my videos pa nthawi imene mwaonera any video. Ichiteni like, ichitani comment, siyano uthenga wina uliwonse, download ma audio, download ma video. Kaya muli ndi ma TikTok mukhonza kuma download video ndikusiya pa TikTok account yanu, mundichite tag ileso ndi pa TikTok ndibwe andipanga comment and all those kind of stuff, and I will help you yeah, and all those kind of stuff. So guys, zangoyesesani kuti mundithandize ma videos anga muzitani kuti muziyagawa tione kuti zinthu zake zikhala motani. Ufuna titafika 50,000. Ngofika 50,000 ndikuti ndikhana kuti ndayandikira ndi ma creators akulu amene ali ku Malawi amene amapangaso mauthenga ngati amene ndimapanga. Kozana ndisiya mbuyo nthawi yake nazafoka nthawi yake. So I need to catch up with them komanso tione kuti life yake ikhala motani. So njira imodzi imene mungatithandizire ndiyo kuti ma videos mukakhala kuti no yeah, ma videos mukakhala kuti mwaonera ichiteni share. Kaya mwapanga download musangwesunga mfoni, atumizire nswazi zanu ma group, tumizani ma group and all those kind of stuff. Yeah guys, so ndizabobo. And kwa nonse amene mafuna promotion, kwa nonse amene mafuna ka business ideas and all those kind of stuff, I'm open and I'm available kuti tikhonza kugwira ntchito limodzi. Yeah, so yeah guys, nkhani zake to. So yeah, mauthenga yake yakhala amenewo. Koma ndilandire mwapadera ngati mukuonera video mukudziwa kuti mwachita join, mwachita subscribe within like from Sunday or from Saturday, mumve ndithu mumtima kulandiridwa kwa kwenikweninso kwambiri. Ndi chinthu chamtengo wapatali kwambiri. Pali ma channels ambiri amene mukanakhoza kuchita subscribe koma munasankha kuchita subscribe ku Malvitha TV. So sindikuchitenga chinthu chophweka, sindikuchitenga chinthu chophweka, sindikuchitenga. I'm back. Okay, welcome back Veronica, welcome back. Yeah, so sindikuchitenga chinthu chophweka. Alipo anthu ambiri amene amapanga somwina ma content abwino posanga, but one thing that I will always stand on ndi chilungamo.
That's the thing chimene mukhoza ndisiyanisa ndi anthu ena. I will always say chinthu chimene ndinacho mboni. I will always say chinthu chimene munthu akhoza ndifunsa nditusa proof kuti proof yake ndi. So ya timapanga ma videos ndi cholinga chofuna kukuphunzitsani, kukusangalatsani, kukuziwisani, komanso kuti tsiku lanu mukamakhala muzidziwa kuno kuti zinthu ku Malawi zinthu zake zikukhala motani, ku Malawi zinthu zikuyenda motani, ku Malawi zinthu zikupanga motani. Yetu nkhani zake Briano Chiumia. Yeah, true that. Thank you so much. And happy mvula doloyo. Wow, ndathokoza kwambiri bro. Inonso ndadolo kwambiri bro. Pokhala pamenepo ndikumaonera program uyu. Yeah, ndinu munthu wozisataso kwambiri. Thokoze kwambiri. Yeah. Kodi ndikuzimvazi ndizoona kuti Chakwera ndi mkazi wake anachita ngozi. Nkhani imene sonane zuwa ndipeza koma even video imene jayo mutakhala kuti mwayionesesa pali zinthu zingapo zimene mukhoza kuona kuti sizili correct pa information amene akutuluka pa ma video amene akuoneka kuti Chakwera kapena Chilima kaya ndani anachita ngozi. So yeah, so let me not go into that. Koma pakakhala zofunikira chilichonse chokuti muchidziwe chofunikira kwambiri chofunikira kwenikweni, I will explain that. Because my mom last night, my yanga ananditumizira video like, hey Sam, please tifufuzire nkhani komanso mwina ngati wamvapo tidziwe kuti nkhani zindizoona kapena ayi. Ndeno video imene ananditumizira zinali zinthu zoonekeratu iti nangoza kuti taona ni video ili ndichi, taona ni video apa, taona ni video apa, taona ni video apa, video ndi aboza ndeno zinapanga. So nkhani imene ya makamba za Chakwera ndeno sindikuziwa makamba za Chilima. So sindikuziwa ngati kuti yeah, in South Africa I'm staying Krugersdorp. Kodi kuti bwanje za Chakwera Krugersdorp from Joburg and then Eastgate and then northern Krugersdorp and then Sandton, not Sandton, I don't know, Tranton and then Mahalis. Ndikuziwako kumene koko. Okay, za Chakwerazo digiraneka ndikuziwisani. Paka ngati panga khali zofunikira kukuziwisani ndikuziwisani. Koma ngati mungaoneko siku lonse lalero mpaka mawa ndikuti muziwe kuti palibe chinthu cha nzeru chofunika kuti mwina muchidziwe kapena ndikuthereni data kumakuzani zinthu zokuti ndizoduka mutu. Kodi za show ya JJC ndi za show zija zimakhala bwanji zinakhala bwanji kwenda bwino ife kuno ku Durban. Okay, Abdul Njerenga. Ndikankhe funso lako za show ya JJC. Abdul, ndinafotokozapo mu video ina yake nkhani zokhuza ndi JJC. Nkhani zokhuza JJC vuto nali miscommunication imene nalipo pakati pa ndi anthu amene amakonza show ya BAF, Blantyre Arts Festival. JJC sanalolako Blantyre Arts Festival sanalolako koma vuto nali communication. Chifukwa chokuti BAF aja amakonza show imakhalapo ma date first week ya October chaka china chilichonse choka 2009. So zinali zachizuikire kuti first week ya October so akhalaso ndi show and JJC so anapezekaso kuti ayikaso show yake so malaka omwewo. So anthu ambiri anayankhula koma anangoyankhula kuti angomuchita support and all those kind of stuff. Komano inangokhala chabe mismanagement inalipo mmene inalipo pakati pa amene amakonza show ya JJC ndi anthu kuti afufuze kuti kodi pa zakhaso zochitika zanje mu nthawi ngati yomweyo. Yeah, so mukafusa fuso lanu ndiliyankhe motero. Ndinachita kale video yake. After video hii ndika link mu ka comment kamene kazibwera pansipo. I will put the link and then just click it, you will watch the full video. Yep. Gift kwa tisan ganyo kwenda bwino mani kono ku Durban ziko mokwambiri. Smart Idrisa. Okay brother man, I'm happy for you. Umanena chilungamo brother watu Malawi wa power Mr. ziko mokwambiri bro. Yeah guys, inani wakhulupirira nokuti palibe chifukwa chenicheni chokuti munthu uzikhala pa inde uzanamisa no anthu because like okay kwa munthu ngati nayo ndilankhula information ndikupaseni like iwe ndido anthu okwana 20,000 anthu okwana 40,000 anthu okwana 100,000. That means kuti anthu okwana 100,000 osaja atenga maganizo anga mwina 10% ya anthu aja asusana nane. That means 90% akakugwizana nane. That means 90,000 ya anthu akhala kutenga nkhani yaboza azikafalisa kwa anthu.
I can't do that. I can't do that. Big up some tili nawe Jamson from Mzuzu. Oh, kunzuzu ndi kuli ma friends muli ma friends kwambiri kuchokera kwa Luwinga. Yeah, kuli ma friends ndithu kunzuzu panopa kuli ma friends active okwana atatu amene ndimacheza nawo most each and every day. Ndathokoza kwambiri munthu wamkulu. Mr. Mmatimirira Makam Daddy, ndathokoza kwambiri. Uthenga wina ndawerenga ujonali wa Jamson Chisi komanso akupota Elizabeth ana kuti mafati tazabweratu nabwerapo kamuzi koma andi kwa bo nakhala ko most siku limodzi nafika ku mamawa chamma past 4 ya mamawa mene mato chamma past 3 ya mazulo tinati kunyamukako, so sina kunjoyeko pobonga limene zimafunikirayo. Steve from Port Elizabeth imatimvesa kukoma inu zosangalasa kwambiri umakwana Samu Stanton Capiola zosangalasa kwambiri tu bro zosangalasa kwambiri guys. Inaso ndimakunyadani kwambiri popeza nokuti patula nthawi yanu imene mukanakhonzaso mwina kupangaso zinthu zina. Yes bros, how is life? John Amos. My life is so good. My life is so good. Okay guys, ndathokoza kwambiri guys. Tumaliza live pale anthu okwana 22 and 20 likes. Guys zobeba kwambiri. Ndomva kukoma kwambiri guys. Malvitha mondilole apapa tione kuti lunch timaliza mutani. Madala ino ndi number 1. Ndathokoza kwambiri chifundo puliwa. Zikachitika ndimamvera kwa ino big up. Okay, zikoma kwambiri bro. Ndathokoza kwambiri. Elliot Palula Martin your boss, much love from Abu Dhabi UA. Kode bro muli kujene muli Dubai United Arab Emirates muzatitengeko 2 minutes inake afetima kufuna afetima kufuna 2 minutes inake azosangasa kwambiri bro. I'm happy for you kuti ma videos athu amavekaso mpaka akumakafikaso mpaka ku Dubai zosangalasa kwambiri. Okay guys, okay mundilole ndimalizise kupanga zina ndi zina zimene ndimapanga ndicholinga chokuti timalize zonse. Video ya Friday muionere izakhala video yapo mwamba kwambiri. Peace. I love you guys. Peace. Bye. 27 people watching. Yo, zosangalasa kwambiri guys. Ndathokoza kwambiri. John Amos, how is your life? My life is so good. Anthu nonse amene mwanditumizira Tabo Jonas Ibrahim makwana big man. Ndathokoza kwambiri. Crispin Mikonde. Ndathokoza kwambiri. Mark kwambiri. John Chisi. Ndathokoza kwambiri guys. Anthu nonse amene mwanditumizira my message, thank you so much. And those who have sent me SMSs, I really appreciate. To those who like this video, I really appreciate guys. Please watch my other videos, maybe 2 or 3 or any videos that you may be. Feel free to do so. I love you guys. Peace.